Paruwase ya Mabayi ikaba ifise umuvunyi yitwa Umuvyeyi Bikira Mariya Mushikizo w'inema zose, ikaba iri muri diyoseze ya Bubanza mu ntara ya Cibitoke. Reka dusibe tubaramutse bakunzi ba Inkerebutsi TV twizera ko muri amahoro mumeze neza natubwe turi amahoro turashima Uwiteka. Rero nkuko muriko muratubona ngaha kuri Inkerebutsi TV turi kumwe n'umushitsi uyu nawe twamuhamagaye bivanye n'ibintu twabonye byari kubirabera ngaha muri commune ya Mabayi cyane cyane kuri paroisse ya Mabayi. Rero byinshi ndibaza ko ahava ashobora kubituyagira namwe mushobora kubyumviraho. Rero imbere ko dutangura reka tubanze tumuramutse. Turabaramukije Pati. Amahoro cyane. Meze neza. Ego na mahoro basi. Yakunda kumubanza kwidonda bakora dukurikirana kuri Inkerebutsi TV. Ego je ni Patiri Romain ndiho kubgayo nkabandi Patiri mukuru wa Paruwase Mabayi. Paruwase nziza cyane ihanamiwe n'imisozi myiza cyane kayaga kabeho yakavura byose turonka nkaba hatamisi myinshi yaciye nje nk'umuyobozi mushasha w'iparuwase. Umunsi rero nkaba mpimba nuko munyakiriye kuri radio yanyu y'Inkerebutsi TV. Yego tunababwiye duti Festus ko mwashitse aho hantu mwatubwiye ko habeze neza hanamiye imisozi karibu kandi. Yego cyane murakoze cyane. Kubatazi Paruwase Mabayi iri hehe iri mu yahe diocese sinzi ko ari ibindi bintu bya bisuma diocese nkaje ntagenze ariko nkamwe murashobora kubaho umuco. Yego Paruwase ya Mabayi kaba ifise umuvunyi yitwa Umuvyeyi Bikira Mariya Mushikizo w'inema zose, ikaba iri muri diyoseze ya Bubanza mu ntara ya Cibitoke. Ego hanyuma ikaba mbere ihana urubibe n'igihugu cy'u Rwanda. Ego hanyuma n'izindi paruwase bihana imbibe hariho paruwase nshasha kirehereka kwibarukwa ni paruwase giye mu burengero naho tuca dukora kuri paruwase ya Rugendo. Ego biga hari ibindi bintu byo biri musi y'amaparuwase. Yego musi hari ico bita amashuri tabariro. Ayo twakwita mu gifaransa rescusare. Iyi paruwase ikaba igizwe n'amascusare 18. Ariyo musi y'amascusare ntaca haza imibano mito mito Kristo. Ariho hari ubuzima rero twita ecclesia ntoyi, ecclesia yo haziko. Ego uyu munsi twageze ngaho ku paruwasi dusanga hari abantu benshi caca ntaguriyemwo ugwaruka mwobwira bariko baradukurya ku Inkerebutsi TV ibyahabaye. Yego nibyo ntimwibeshe kuko burya hari urubanza canke akanyamuneza ntihayoberanye hari amarira ntihayoberanye ariko nkuko mwayibonye uyu munsi ugwaruka rugize iyi paruwase yacu nziza y'Amabayi ruri mu kanyamuneza. Ko kanyamuneza naho gatewe n'iki nuko buca duhimbaza umunsi mpuzamakungu hariwe itorwa. Rero kugira ngo tuyihimbaze twatunganije igikorwa novuga ntico kumenyesha inkuru nziza aho twahereye kugwaruka kwanje kuronka inyigisho zishingiye kwitorwa hamisha Imana abihebeye Imana twatumiye baje bava no hino mu gihugu cyacu cy'u Burundi baje kuganira no gwaruka. Rero gice ca mbere c'inyigisho no kuganira no gwaruka hari hatekanijwe rero urukino rwiza cyane ruhimbaye gwahuje amakorale abiri, korale y'abana yitwa Puer Cantores atanamezi abiri haciye ivutse hamwe rero n'indi korale yitiriwe Mutima Mweranda yitwa kurimwo ego ugwaruka mugabo gwisumbuye. Nibo rero wabonye bari mu kanyamuneza cyane gose bahimbaye baryohewe kandi nyuma yaho hacakurikira ibindi igiteramo nyezina ca concert kirimo indirimbo
zihayagiza Imana, reka n'ibikino bitanga inyigisho nyinshi z'urwaruka, mbere zitumirira no guhindura ingendo hano mu gihugu cacu, gukunda igihugu, gukunda ekereziya, eka nawe no gutegura akazoza kabo mu ngo zitandukanye. Ego. Mbega mwene ivyo bintu mwateguye ngaha muri paruwasi Mabayi bihora biba mu yandi maparuwasi canke ni mwebwe paruwasi imwe yose iragira initiative canke gushaka kubikora? Bo, bivana n'amaparuwasi. Amaparuwasi sinovuga ngo ni yose mugabo ayatari make aratunganya cane cane nk'izo inyigisho z'urwaruka bahurikiye muri groupe vocationnelle, bakabatumirira abaza kubaha inyigisho n'ibiganiro kugira ngo turonke abihebera Imana benshi kandi beranda. Mugabo rero ngaho Mabayi akasunuzo twashitseko twongeyeko niyo concert missionnaire, ico giteramo co kumesha inkuru nziza hamwe n'uwo mupira rero. Ivyo si vya bose, si amaparuwasi abitunganya, novuga ni nakabirya twashizemwo mw'iyi paruwasi yacu ya Mabayi. Dusubiye ku vy'umupira nyene barya twabonye bariko bakina umupira, hariho ubushimwe mwatanze canke kwari kwiryohera uko nyene? Bo, ubwa mbere ni nk'umurukurikirane rw'integuro y'uyu munsi y'ibikorwa, umupira wari utegekanijwe kuko nawe urimwo mu vyo kumesha inkuru nziza, kuko ubonye uhuye abamakompapuro z'indirimbo barimba mw'isengero wo kwibaza ngo ntibaze no gukina umupira. Rero twavuze ati burya n'umupira uramenyesha inkuru nziza, bariko barakina abantu baravuga ati bwa bundi ba bantu ntibishinga gusenga no gukina gusa, ni nkuko babona abapatiri ariko barakina. Rero ni mw'iyo ntumbero, hanyuma ubushimwe nabwo tuza kubuvuga ni muri concert. Ego. Tugerageje kuraba twabonyemwo abana bashoboye kumenya umupira, mbega nka paruwasi ntishobora kugira ekipe canke umugwi wa football w'umupira w'amaguru uyisanzwe yiserukira nka kurya twumva bavuga ngo 4e division 3e division, kaba umugwi wa paruwasi kaba niyo finance canke uhereza uburyo uwo mugwi? Yego, ico ni icifuzo kandi cyumvikana. Naje ndi umukozi w'umupira w'amaguru, ndakunda umupira, nuko imyaka iriko irangira ahantu ariko ico ciyumviro ni ciza, ni intango. Uyu munsi duhuje amakorari abiri, ejo tuzohunza izindi korale, gutyo burya umuntu azoza arabona abakinyi umuntu ashobora kwikorako, gutyo ashobora n'uwo mugwi rero muvuze twokwitwa ko tuza turakurikirana, ukaba umugwi ukomeye wa paruwasi. Ubu rero ni intango twovuga dutanguriyeko, hanyuma tuzoza tubandanye ico ciyumviro guhuza amakorale mbere n'imihari, gutyo rero duheze tubone abakinyi babishoboye, havuka umugwi ukomeye w'umupira w'amaguru wa paruwasi. Ego, murakoranije urwaruka, baratanguye umupira, inyigisho, hama mu mwanya concert, mbega mugerageje kuraba murabona hari ico bifasha ko gutanga ubutumwa? Birakomeye cyane kuko ubwa mbere n'ikimenyetso c'amahoro. Ahatari amahoro ntushobora gukina umupira, ntushobora gukoranya urwaruka nkuru, kandi murabona ibihanze urwaruka ni vyinshi. Nico gituma burya ibi dutunganya nibiza bifasha ubwo rwaruka, kuko ntibasiga uko kuko ni mwihangiro twihaye mu ntunganya y'ibikorwa muri uyu mwaka wa paruwase, kuko harimwo ibyo bikorwa nyene byo gutunganya ibyo bihuza abajene urwaruka. Nk'ubu bamenyesha yuko nk'ubu twatewe iteka ry'uko muri paruwasi yacu hazoba ihwaniro ry'urwaruka muri diyoseze yose rizobera ngaha. Rero iyi ni intango, novuga nti rero ni intango nziza, hari n'ibikorwa tuzoza turagira bihuza abajene urwaruka kugira ngo uzoshikire iryo hwaniro rya diyoseze ryose, twe twamaze kuja muri iyo ambiance, ako kanyamuneza k'amahoro, k'urukundo, k'umwumvikano, tubaka ikibano ciza muri kano karere kacu ka Mabayi. Bakunzi ba Inkerebutsi TV, mukaba taragira sabone cyangwa subscribe, raba musi iki kiganiro handitse sabone cyangwa subscribe ucukora kumaze gukora kucumana gakenge na konju gakora kumaze gukora kucumana tute canke ona ucakora kugizo kwa mushikirwa n'ibiganiro byacu byo hanyuma. Mbega Patri mukuru wa paruwasi Mabayi, tuko turaba kufata rwaruka rungana kujya twarabo twanabonye bare handi hantu mbere biboneka ko mwoba mwashoboye gufungurira uburyo bigenda gute kugira mushobore kugira bya bintu byose? Muri Inkerebutsi koko murazi kwihweza utuntu n'utundi. Yego, koko mwayibonye. Burya hari abantu ibintu byose birashoboka, ibigiye inama bigira Imana, igikunda umwumvikano, gushira hamwe, hama ibintu bigategurwa. Burya paruwase yacu ya Mabayi rimwe abakirisi bakundana, bakunda ubutumwa,
bitanga, naho usanga imiryango hirya no hino bari bakeneye kubaho neza, gufungura n'iki, mugo babwiye uti ishigikira kino gikorwa, baragishigikira kuko n'abana bazi yuko bagiye mu butumwa, basanga bari mu butumwa kandi ntaho bashobora kwikora badashigikiwe n'abavyeyi. Hariho rero umugwi w'abavyeyi bita komite ndemeshatorwa. Iyo komite ndemeshatorwa rero niyo iheza igafasha igahimiriza abandi bavyeyi, hanyuma mbere tukabibwira n'abakirisu ati aba bana niyo basaba ibiharage, niyo basaba utugarama tungahe, niyo basaba nk'ijana ca nangahe, murabahe kuko twifuza ko biga batekanye badataha bagenda bagaruka kuko baca baruha. Benshi n'abanyeshuri birakenewe ko rero tubafatira ahantu bari bakatekanirwa, hanyuma rero bagaheza kumviriza message, ubwo butumwa baje kurondera bakaburonka batekanye. Rero bijya byateguwe n'abakirisu bavyegeranije kugira ngo abana bashobore gukurikirana izo nyigisho batekaniwe. Murazi yuko burya indishonje ngo ntiyumva ngo ntigira amatwi. Ni byiza rero tuma twatekanye byo kubafungurira barare ngaha, hanyuma ejo mu gitondo duhimbaza umunsi mukuru mpuzamakungu bavyuke bafise utuguvu batavuye kure, bawuhimbaze neza, hanyuma dusozereje neza mu kanyamuneza nyene, tuvyine dutarike. None urubanza rushishikara rubandanya kandi rushigikiwe n'abakristo nyene bene umuryango muri paruwase yacu. Duse nk'abakata gatoyi, hariho ugwaruka rusanzwe rugendana ubumuga, mugabo rukunze kuvuga yuko muba musa nk'abagwinuba kubera ko ku nyubako zanyu usanga hariho ingazi kusanzwe bagendera ko twadukinga tubagendana ubumuga kugira ashobore kwinjira n'abashike hajya arabe concert, nko kujya mwatubwiye ko bagomba habe concert bikaca bigorana. Mbega mutegekanye iki kuri abo bantu? Hari ico mubabwira mugirageje naho mwatubwiye ko mukiri bashasha ngaha muri Paruwasi Mabayi, mugiye kubafasha mu kugira none bazoze bararyoherwa nk'abandi? Murakoze cyane. Ego iryo nihangiro paruwasi iba yarihaye, mu manama twagiyemwo yihimiriza tukabibona bakabitwibutsa, nkaho concert za kubera nta ngazi zihari kuko ni inyubako nshasha yubatswe vuba, ibyo barabyitwararitse. Ariko izi nyubako nk'iza kera niho usanga hari nk'ingazi ndende kuko kumbure novuga nti uko kwihweza ibintu niko ari bwabeho, uwo mwitwariko ntibwabeho. Ariko uyu munsi turi muri ivyo ko turatunganya kugira ngo turayuko dutunganya ayo mayira yorohereza abo bantu bagendana ubumuga. Muba mufise abo mushobora gutera kamo? Abanyumva aba hafi n'abakure, iyi ni intango n'igikorwa. Navuze ko nk'ubu utwimirije ihwanuro ry'ugwaruka rizoba mu kwezi kw'indwi. Ni ihwanuro risaba uburyo, yego twe tuzoraza ugwaruka ruvuye muri province zibiri, Bubanza na Cibitoke baje bagana ino komine nziza ya Mabayi. Tuzokina abo turaza aho turaza ugo gwaruka, tukivuza yuko abatorara gusa mu bakatolika gusa, n'abandi bavukanye tudasangiye uru rugendo rwa numuvuga nk'ukwemera kwekeza katolika, tuzi ko tubanye neza nawo nyene ko aratwumviriza. Aje twabatera kamo ntibaze batinye gutahana ugo waruka ruza rwaje, kuko twiteze ugwaruka ruza rukuranenga hafi 2,000. Rero ibyo 2,000 mumva yuko kubaraza twishimiye gusaba katolika gusa, urumva ko bihava bitogora kubaraza. Je tubona abandi tuzobikora ko bagaheza bakaraza ugo gwaruka. Aho kandi ugwaruka ahantu rugwaruka harakenera n'uburyo, n'uburyo gushikira rero iyo migambi ya paruwase turimwo, kugira ngo ibyo byose twifuza ko biranguka bize bigende neza, kandi ndezigiye ko abanyumva babitahuye kandi bazodushigikira. Kuwo bari kure mugabo yumva ko nawe niyogira ico ashikirije, mbega byo kunta kumutanga nk'ahantu yocisha uburyo bwiwe canke nk'akanimero ka telefone ashobora kubabaza aho yoza aracisha uburyo? Ego murakoze. Ego ubu sinoca ntanga navuga nti nk'ububiko buri mu mabanke, ariko nk'inimero cyane ya WhatsApp ubu yoroshe ko umuntu ashobora gushikira umuntu byoroshe, noshobora kuyitanga. Ni nimero 79 920 559. Abari hanze barazi ko ashobora ko akamenyetso guteranya hama 257 bakaca bongera ko ico giharuro ca 79 920 559. Hoba ari ico mwamwifuza kuvugira kuri Nkirabutsi TV tuba tutababajije? Nuko tubatumiye ubundi munsi twaba dufise imigambi y'abayiterambere canke ibyo twatunganije, muze turabaha ikaze.
iby'imigambi turimwo ibikorwa turimwo mubishikane kure babone yuko paruwasi Mabayi atari ugusenga gusa ariko dusenga dukora. tuzoza na twebwe ego rero reka tubakengurukire cyane kuri umwanya mashobora kuturonsa twabonye ko mwari mu kazi kenshi ariko mwavuze muti ko Inkerebutsi TV dukeneye nanje reka nkore nk'Inkerebutsi shobora kuvugana nawe turabashimiye cyane. Ego murakoze kubona ko nari ku mupira musanze ku mupira na jewe kuko naje ndawukunda murakoze cyane. Nk'umuntu kunze umupira mbega musanze mufana wahe mugwi mumvamo nk'uwa mbere? Aya imigwi yo hanze sindayifana cyane kuko umwanya kuyikurikira ndonka bane mu masakramento mugo igihe cyose habaye umupira mfise akanya ndaja kurorera kandi je nshigikira ariko bakina neza. Murakoze cyane. Yego namwe ko mwadukurikiranye reka tubashimiye cyane asigaye naho gutaha mu bindi biganiro byacu byo hanyuma bye bye. Yeah.